Sungguhnya di antara perkara yang telah diketahui oleh kaum muslimin sekalian bahwasanya amal saleh sebesar apapun, sebanyak apapun sebanyak apapun perjuangan untuk melakukannya, sebanyak apapun biaya yang dikeluarkan untuk mengerjakannya, namun jika tidak memenuhi dua persyaratan yaitu ikhlas karena Allah dan sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kata Allah Subhanahu wa taala, dia Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kematian dan kehidupan liyabluwakum untuk menguji kalian. Ayyukum ahsanu amala? Mana di antara kalian yang amalannya yang terbaik? Kata Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu taala, Ay, akhlasuhu wa aswabuhu, yaitu amalan yang terbaik adalah amalan yang paling ikhlas dan amalan yang paling sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana suatu amalan jika dikerjakan ternyata tidak sesuai dengan contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diterima. Demikian pula suatu amalan jika dikerjakan ternyata tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala maka akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ana aghna asyuraka ani syirk, man amila amalan asyraka fihi ma ghairi taraktuhu syirkahu." Aku adalah zat yang paling tidak butuh dengan syarikat. Barang siapa yang mengamalkan suatu amalan, amalan apapun, asyaraku fihi ma ayy ghairi ternyata dia mengambil syarikat selainku ternyata dia tidak ikhlas taraktu huwa syirkahu maka aku akan tinggalkan dia dan syarikatnya yaitu Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak akan menyuruh dia mencari pahala dari orang yang dia mencari pujian darinya Allah tidak akan berikan pahala baginya hadirin yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dari sini kita tahu bahwasanya amalan apapun sebesar apapun jika tidak dikerjakan ikhlas karena Allah maka percuma dan sia-sia. Oleh karenanya Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala pernah berkata, "Laisa sya'nu fil amal wa inna ma sya'nu fi hizbil amal mimma yufsiduhu aw yuhbituhu." Perkara yang penting bukanlah seorang beramal, tapi yang lebih penting dari itu bagaimana menjaga suatu amalan jangan sampai rusak dan jangan sampai gugur. Kemudian beliau berkata, "Fariyau muhbitun lil amal." Sungguhnya riya beramal sore untuk dipuji, untuk diperlihatkan, untuk dipamerkan, muhbitun amal adalah menggugurkan amal kata beliau farriya wa indaqa sungguhnya riak meskipun sedikit meskipun sedikit akan menggugurkan amal wa huwa abwabun katsirah la tuhsar dan pintu-pintu riak sangatlah banyak tidak terhitung ingat perkataan beliau farriya wa indaqa sungguhnya riak meskipun tipis menggugurkan amalan tidak ada bedanya seorang beramal soleh agar dipuji oleh lima orang dengan agar dipuji oleh seribu orang. Sama-sama tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada bedanya seorang beramal soleh untuk dipuji oleh dua orang dengan sejuta orang. Sama-sama tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah tidak menerima amalan seorang hamba kecuali yang sangat murni tidak diserahkan kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingat pintu-pintu ria sangatlah banyak. Oleh kerana seorang berusaha untuk menjaga amalnya agar tidak gugur, tidak rusak dengan niat ingin dipuji, ingin dipamerkan, ingin disanjung, ingin dihormati oleh masyarakat. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara perkara yang sangat mudahkan kita untuk bisa menjaga amal yaitu kita menyembunyikan amal soleh yang kita kerjakan. Apa kata Abu Hazim rahimahullahu taala, "Uktum min hasanatik kama taktum min sayiatik." Sembunyikanlah kebaikan-kebaikanmu sebagaimana engkau menyembunyikan dosa-dosamu. Sebagaimana kau takut memamerkan dosa-dosamu, jangan kau pamerkan amalan-amalan kebajikanmu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man istata'a minkum an yakuna lahu min amalin salih, falyaf'al." Barang siapa di antara kalian yang mampu untuk menyembunyikan amal solehnya, maka lakukanlah. Maka hendaknya dia menyembunyikan amal solehnya. Apa saja amal solehnya jangan dia ceritakan. Apakah dia berbakti kepada ibunya? Apakah dia berbakti kepada ayahnya? Apakah dia adalah seorang suami yang terbaik bagi istrinya? Apakah dia seorang pengajar yang hebat? Apakah dia seorang penuntut ilmu yang hebat? Apakah dia seorang donatur yang mendonasikan hartanya yang sangat banyak? Maka hendaknya dia sembunyikan. Jangan dia ceritakan kepada siapapun. Agar pahalanya lebih banyak. Agar dia lebih selamat dari ria. Oleh karenanya syaitan berusaha menggelitiki hati seorang agar menceritakan amal solehnya. Karena syaitan tahu bahwasanya seorang jika menceritakan amal solehnya, dia sangat mudah terjerumus dalam ria. Setan berusaha menjerumuskannya dalam riak oleh karenanya kita lihat bagaimana para salafus soleh dahulu. Mereka berusaha payah untuk menyembunyikan amal soleh mereka. Mereka berusaha payah untuk menyembunyikan amal soleh mereka. Menyembunyikan bacaan Quran mereka, menyembunyikan salat malam mereka, menyembunyikan sedekah mereka. Tetapi kita dapati sebagian saudara-saudara kita di zaman sekarang ini begitu pun mudah-mudah untuk menyiarkan amal soleh yang mereka lakukan. Mereka foto, kemudian mereka share di media sosial. Seakan-akan mereka aman dari riak. Kalaupun seorang tidak terjerumus dalam riya dengan menser amal soleh yang dia lakukan, maka dia akan terjerumus dalam perkara yang lain, yaitu pahalanya akan berkurang. Amal yang tersembunyi pahalanya lebih besar daripada amal soleh yang disiarkan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, In tu budus sadaqati fani immahi, wa in tu khfuha wa tu tuha al fuqara, fahu khairul lakum, wa yukfiru ankum min syi'atikum, wallahu bima ta'amaluna khabir. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kalian menampakkan amal soleh maka itu baik, tapi kalau kalian menyembunyikannya, lantas kalian berikan kepada fukara, kepada fakir miskin, maka lebih baik bagi kalian. Dan niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Dan sungguhnya Allah maha mengetahui apa yang kalian lakukan. Apa yang kalian lakukan, Allah pasti tahu. Sedekah apapun yang kalian lakukan, rakaat yang kalian rukuk, solat yang kalian lakukan, bacaan Quran tilawah yang kalian lakukan, Allah maha mengetahuinya. Tidak perlu memberitahukan kepada orang lain. Maka ini lebih selamat dari penyakit riak yang sangat berbahaya. Ingatlah, setan tidak peduli anda beramal soleh sebanyak apapun. Kalau anda riak maka gugurlah amal soleh anda. Bahkan bisa jadi setan lebih suka seorang beramal soleh dengan riak daripada seorang tidak beramal sama sekali. Kalau seorang tidak beramal sama sekali dia tidak memiliki pahala. Tapi seorang yang beramal soleh dengan riak maka dia mengalami banyak kerugian. Yang pertama dia sudah rugi waktu, rugi tenaga, rugi biaya. Bayangkan jika ada seorang berhaji ternyata riak hanya ingin dipanggil pak haji hanya ingin diakui oleh masyarakat, hanya ingin dihormati oleh masyarakat. Betapa kerugian yang dia rasakan, biaya te kerugian tenaga, kerugian biaya. Ya. Dari sisi lain, bukan cuma rugi tenaga dan biaya, bahkan bukan cuma pahalanya nol, bahkan dia mendapat minus, dia mendapat dosa, karena ria adalah dosa besar yang mengancam seorang terjerumus dalam neraka jahanam. Ada perkara yang lebih berbahaya dari sekedar ria. Yaitu riak bercampur dengan kedustaan. Al Fudail bin Iyad rahimahullah pernah berkata, Adraktu an-nas kanu yurauna bima ya'malun, ya fasarul fa saru al-yawma yurauna bima la ya'malun. Ya aku mendapati orang-orang yang mereka dahulu riak dengan apa yang mereka lakukan. Namun sekarang aku dapati orang-orang yang mereka riak dengan apa yang tidak mereka lakukan. Mereka ingin dipuji dengan yang tidak mereka lakukan. Kalau seorang ingin dipuji dengan yang ingin yang dia lakukan itu adalah riak dan berdosa, apalagi ingin dipuji dengan apa yang tidak dia lakukan. Dan ini adalah sifat-sifat orang munafik dan sifat orang-orang Yahudi. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, yaitu mereka suka ingin dipuji dengan apa yang tidak mereka kerjakan. Barang siapa yang kembali kepada buku-buku tafsir, maka dia akan dapati para ulama tafsir menyebutkan sebab turun ayat ini kembali kepada salah satu di antara dua kelompok, yaitu sifat-sifat Yahudi ataupun sifat-sifat orang munafik. Ingin dipuji dengan apa yang dia tidak lakukan. Oleh kerana Nabi saw mengecam hal ini, beliau mengatakan al mutashabbiq bimalam yautah kalabisi thawbyzur. Sungguhnya seorang yang bergaya dengan apa yang dia tidak miliki, maka dia seakan akan menggunakan dua pakaian kedustaan. Di antara tafsiran para ahli hadis yang dimaksud dengan dua pakaian kedustaan, yaitu dia berdusta kepada dirinya dan dia berdusta kepada orang lain. Dia mengesankan bahwasanya dia, dia adalah seorang dai, ternyata dia bukan seorang dai. Dia mengesankan bahwasanya dia hafal Quran, ternyata dia tidak hafal Quran. Dia mengesankan kepada masyarakat seakan-akan dia donator, ternyata dia hanyalah ya menyalurkan bukan donaturnya. Dia mengesankan kepada orang lain amal soleh, seakan-akan dia seorang yang berbakti kepada orang tuanya, ternyata dia tidak berbakti kepada orang tuanya. Maka dia berdusta kepada dirinya dan berdusta kepada orang lain. Di antara tafsiran para ahli hadis, maknanya adalah dia menggabungkan antara riak dengan dusta. Dia berdosa sekaligus riak. Maka terkumpul padanya dua kedusaan dan dua dosa Maka seorang berhati-hati ya, Jangan sampai dia riak. Apalagi riak dengan perkara yang tidak dia lakukan Mengesankan kepada masyarakat apa yang tidak dia kerjakan Penceritaan yang tidak pada tempatnya Maka ini dibenci dalam syariat Rasulullah SAW juga bersabda dalam sahih muslim Manidda'a dakwatan kathibah Liatakathara biha Falam yazidhu allahu biha illa qillatan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menyuruh suatu seruan dusta, mengaku-ngakui suatu pengakuan dusta agar diakui, dianggap banyak, memiliki suatu yang tidak dia miliki, maka Allah tidak akan menambah baginya kecuali semakin sedikit. Ya, suatu saat Allah akan mengungkap ya, kebohongannya tersebut. Kalau tidak diungkap di dunia, maka Allah akan ungkap di akhirat kala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari penyakit riya dan semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku qulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa muslimin minadh-dhunubi wal khathiyah innahu huwal ghafurur rahim.